N'eus ket pell 'm eus klevet hag ne vez ket ne vez ket kontadennoù ken met videoioù hag ne vez ket korriganed ken met petra Pokemonoù n'eo ket se zo bet lâret ya bon ben me, me zo un tamm giz kozh setu me, me a da lâret dec'h ur gontadenn 'vel vije kontet gwechall hag ivez hag ivez penaos korriganed pe evel-se vo e-barzh. Setu me da gontañ dec'h ur gontadenn 'm eus bet tu dija da gontañ met en galleg a wech-mañ warlene pa, pa, pa 'm graet ur valeadenn gontet etre penaos Milin Roc'h-Lan aze hag chapel chapel Sant-Haran warlene setu. Bon. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e oa koulskoude. Evel-se evel-se e vez komañset ar gontadenn. Enfin, e vefe komañset ar gontadenn gwechall. A-wech a oa ur plac'h, ur plac'h yaouank, un tamm brasoc'h evit ar vugale-mañ, war-dro 13 vloaz oa. Hag hi a oa o chom e, gant, gant he zad hag he mamm en un ti, un ti, un ti bihan aze, un ti propr, un ti brav, e-kichen bourg Lokireg. He zad a oa a oa pesketaer. Aes a oa da da pesketa war war ar mor, e pleg-mor Lannuon aze. Hag he mamm a oa a oa ur ganerez. Hi a gane a gane dilhad pe lien evit evit tud pinvidik. Gwechall ne oa ket ardivinkoù machin machin da da gwalc'hiñ ba ba tier setu a oa a oa a oa merc'hed evel-se aet da da ganañ evit ar re all. Hag un devezh un devezh bet an tad ar pesketaer-se a oa aet da da pesketañ betek betek tour-tan an Triagoz du-hont. Hag oh ma Doue, un taol-avel spontus a oa kouezhet war ar vag hag aet e oa ba dindan an dour, 'barzh an dour hag beuet a oa bet an tad ha setu ar paourkaezh ar paourkaezh plac'h. Ah ya, ankouaet 'm eus lâret dec'h e anv, Maïvonig a oa e anv. Ha setu Maïvonig a oa chomet hep tad. Hag he mamm, he mamm un devezh ne foa graet krampouezh, ne foa graet krampouezh war an tan, e veze war ar billig evel e vije, e vije graet gwechall, barzh an oaled aze a vije lakaet ar billig war an tan hag hag sur a-walc'h des fois tapet re domm un tamm ha goude a oa da ganañ da ganañ e penaos er vantenn aze quoi. Hag tapet e foa yenijenn bennak hag e oa deuet er gêr gant un terjenn spontus hag un toullad devezhioù devezhioù goude e oa chomet klañv-klañv hag marv marv oa bet kwa. Kollet kollet oa e vuhez aze. Hag ar paourkaezh Maïvonig a oa chomet e-unan emzivadez èl vez lâret hep tad hep mamm. Hag e oa bet oa bet o chom goude gant un dintin kozh. Honnezh a oa un dintin, honnezh a oa ur c'hoar deus tad-kozh ma Ivonig. Hag honnezh a oa o chom nepell eus un douron aze. Oa 'barzh un 'barzh un ne oa ket un ti, ul loch kentoc'h, ul loch loch divalo-tre hag tev a oa, oa e-barzh. Golo e oa gant, gant plouz pe kolo pe, pe radenn pe, pe, pe bellenn, meus ket soñj, met un ti, un ti lous-tre. Hag penaos, an tintin-se a oa, a oa Chanig, Chanig e anv, met tud a lâre, a lâre Chanig, Chanig du, du-tel peogwir a oa, a oa ken du, met du, ne oa ket eus Afrika, met du a oa peogwir a oa ken lous. Ne gwalc'he gwech ebet nemet a-wechoù un tamm torlistri oa, oa bet gevri. Hoñz a oa, hag hoñz a oa. Darn a lâre ivez Chanig, Chanig Tagnous, peogwir a oa tagnous spontus. Darn all a lâre Chanig, Chanig Tor, peogwir a oa tor, pe Chanig Kamm, pe Chanig Drouk. Hoñz a oa drouk spontus. Hag ar paourkaezh plac'h, ar paourkaezh Maïvonig a oa bet kemeret ganti da, da chom ganti ba e lojamant, lojamant dival a oa quoi. Hag ar chanig-se a oa paour, paour razh. Ne oa, ne, ne, ne doa ket nemet un, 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 un park, vi, un park bihan aze, un devezh-arat là, un devezh-arat, park un devezh-arat. Hag ne oa ket nemet ur c'havr, ur c'havr a biketenn ma peus c'hoant, evit kaout un tamm laezh, un tamm laezh bep beure da, da evañ gant pe da lakaat ba, ba, ba kafe, kafe chicorée, ba. Hag, hag penaos ma Ivonig a laboure, a laboure bemdez evit an tintin-se. Hag, hag e a-wechoù da, da lakaat ar c'havr da, da peuriñ a-hed ar wenojennoù pe a-hed ar c'hleuzioù pe, pe war-dro parkeier pa oa bet graet an, an eost etre evel-se. Hag un devezh ar c'havr a oa kuit, kollet e oa. Se oa e miz, miz Gouere, miz, se, se oa e-pad an hañv. Hag ar c'havr-se a oa bet a oa kollet, a oa, a oa aet den, den e ouie pelec'h. Hag neuze, penaos Chanig da, da lâret da Maivon, ket, ket a glask ar biketenn-se a diouzhtu. Ya, met bon, se oa, se oa e-pad an hañv, gwir eo se, met an noz a oa o, o tostaat. Hag setu Maivonig o vont, o vont etrezek an douron aze. Ha pa oa erruet e-kichen an douron, a oa 'vel penaos 'vel aze ur vrumenn, ul latar, tamm vorenn oa a-us d'an dour aze. Hag gwelet oa Ah, merc'hed, merc'hed gwisket brav gant saeoù sklaer, robennoù sklaer, liv al loar gante, o tañsal, o tañsal, o tañsal evel-se, o tañsal ar ganaouenn-mañ. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, aiota, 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 aiota. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, Ha diriaou ha digwener. Ah. Korriganezed oant pe kornandonezed kentoc'h, 'vel boudiged ma peus oant des fées en galleg. Des fées de l'eau, des sylves. Ha goude a oa deuet tud, oh tud, tud kozh, tud tort, tud, tud bihan aze, o kanañ. Dilun dimeur dimerc'her aiota, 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 aiota. Dilun dimeur dimerc'her ha diriaou ha digwener. Se oant korriganed, pe kornandoned. Kornandoned se zo korriganed hag a vev tost d'an dour aze. Hag hag evel-se e oa kont gante hag ma ma Ivonig a oa un tamm un tamm kuzhet drek penaos brouskoad aze hag a soñje dezhi met tamm n'eo ket echu ar sun gante peogwir ar sadorn hag ar sul a vank. Hag hag hi a gane Dilun, dimeurzh, dimerc'her, aiota, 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 aiota. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, ha diriaou ha digwener. An hemañ Ivonig a oa deuet dirake hag devoa lâret met n'eo ket n'eo ket echu ar sun ganec'h. Ya, met da lâret rouanez ar boudiged-se pe da gornandonezed-se, ya, met n'eus ket voaien da echuiñ la ganaouenn peogwir pa vez pa vez kanet goude Ha diriaou ha digwe ha disadorn ha disul, ha disadorn ha disul. N'eus ket voaien da vont pelloc'h. Ha disadorn ha disul, ha disadorn ha disul. N'eus ket voaien. Me da lâret ma Ivonig, ma 'm eus droad da lâret ur ger bennak, me me da lâret dec'h e vefe tu da ganañ mod-mañ. Ha disadorn ha disul, setu achu ar sizhun. Oh ma Doue! Oh! Kantvejoù ha kantvejoù emaomp o klask ur fin, un An diwezh oa bet ar ganaouenn-se. Oh ma Doue! Oh se zo, se zo, ah, se zo brav-kenañ. Setu me 'm da lâret dec'h kanañ ar ganaouenn ganiñ. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, aiota, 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 aiota. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, ha diriaou ha digwener. Ha disadorn ha disul, aiota, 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 aiota. Ha disadorn ha disul, setu achu ar sizhun. Ha goude, ha goude, penaos ar, ar korriganed pe ar kornandoned hag ar kornandonezed des fois dañset ha dañset ha dañset hag Maïvonig a oa ber oa ber oa daou daou c'herl evel-se hag Maïvonig oa oa en kreiz hag hag o doa dañset ha dañset ha dañset ha goude ha goude Ha Maïvonig a oa deuet da vezañ skuizh spontus hag a oa hag a oa kouezhet war ar yeot aze. Hag a oa hag a oa amanet kousket, chomet a oa kousket. Hag ar voudige, er gornandonezed hag hag ar korriganed a oa aet kuit. Hag an noz a oa deuet. Hag Maïvonig a oa chomet kousket aze. Ar beure, ar mintin a oa o tont, an heol a oa o sevel, hag Maïvonig a oa o tihuniñ. Ha ne voa gwelet daou dra o lugerniñ aze o skediñ war ar yeot. Brav se! Hag a oa da welet a oa se oa daou pezh aour. Daou pezh aour a oa bet chomet. Pezh aour de pièces d'or en galleg, ya. Oa chomet war... Ha se oa ar prouenn a oa bet gwir pezh devoa bevet e-pad an noz hag hir a oa daou c'herl war ar yeot aze. Ha goude ma, ma Yvonig neuze ne nefoa kemeret ar pezh aour. Hag ar c'haour, ar c'haour a oa, a oa aze. Ar c'haour a oa o tibi, o tibi delioù, delioù nevez an drez pe traoù hag a blij da, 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 da loened evel-se. Hag neuze ma Yvonig nefoa kemeret ar c'haour hag a oa aet etrezek ti tri Chanig, Chanig Tagnous. Ha pa oa erruet Chanig ne foa lâret eo d'an eur-mañ, d'an eur-mañ, pelec'h, pelec'h out chom kemet, kemet a amzer evit kaout ur c'herb, ma n'eo ket, n'eo ket ur vezh. Bon, n'allez ket, ket, ket a zibet da zouben kafe chikoré ha goude a vo ret dit mont da labourat. Ben a zo bet arabez da c'hwennat bas ar park aze. Oh, ma, ma n'eo ket posibl traoù evel-se, traoù evel-se. Hag Maïvonig a oa an daou, daou pezh aour en e rodell. Hag biskoazh, biskoazh deus lâret da Chanig aze a oa pezh aour ganti, biskoazh. Setu tout pezh 'm eus lâret zo gwir, nemet marteze ur gir pe daou, hein, se... ok.